Tá mar bísneama in tá nervous a nílam fanart. Síí mai get bh nervous a I mai ceart leor níos Lúcihe Clár tú ach ruirmart an hí gal réite má gal hééis na factid an bhuian. Bhí mar Stephen Sheridan sin ar bhfuil an bhála agus mas tí seirs mé ceáil an flat out, you know. Tá ruirmart an hí gal réite, mai í get bh nervous ach nuir am husar stage dhéanam dearmad sin. Lisa. Live fucking crack it and show. You need a fucking step ladder for the Tá bud se go lá méidí na ceá leis an grúpa an Crann Óg a ní sin le réige mé ómlan anrodífa bhí sé gá le campusóirí agus bhí muintear í éagsúlastíí acu agus chuidean sinar do chuidean a hanna le héile agus dhéanam sa cór nuair rud agus bhar a grúpa le héile agus sin mar a hanige grúpág sin amás an Crann Óg sin an sin. Agus rihí mit rangan í rihí ebrí agus sin dói tá daoine eile teart níos in is agus ebaldar siúlaiste an san Crann Óg fásta agus. But mé chóir ní mé dhéana na fólamalaigh cá rudbag agus sin é. Jonathan Roth, two things you did over the day, right? Right, well, still, because your favorite taps it to that, just change it. Well, ní bhí me múnú na páis sin se bhí mar gcearcan é na rangan agus a gagrú na rangan na chuidir le Catlín agus go dtí a chur ceála le léil méhéns Catlín chur chuid smód an cheáil le heile agus na bhuiarain agus sinna rud a smó bhím séana na sláir. Sorry. Well, get be eile an bhaileh Clár tú. You're much sin fast the ring. Could you lost Right. Even when I'm That's so good, Andy. That's who looks good. Right, one second. Sorry. Do okay, Andy? How's it? How's it going? Yes. Was you Garty go hot with that? Can't do English, yes. Three. Yeah, right. Aye, morning. Well, na bhí mit ag fleáil na héan sin mí mé heh ná tíí Lúnasa mí mit ag fleáil na héan agus muoine me go bhhailinn just coplú ar an thir le heile mar bete na mún scáte le heile í ar ríist go mu deas coplú ar an bag bhégann, but níor sé geiste gin tam sin na CD enú bhí sé geiste gon just rud a bhégann le momentum dún héin dar a dúíon. An sin ar roimide sin formid cíim leis sé farfuama leis just rud gasta rud a roimid in dhéhhuiach le agus sin ar déismas leis bhil Europa go bíon tú beidir go bute ní séir agus thuisiid sin híime go neanúid lúlas cin sin mar a sceart agus dabar seach go maidún hí. Well, in éon seolún CD, Luisce in sin bhí mit rééis beirde go bhar duine hála agus ceolchoirm bhégann a just ní fáil a bhí gig sile le déanúgann agus an sin. Her bridge baker gceolchoirm sin rihan an álagus bhí sé réitlam Catlín caiimiid a CD caiimiid ihe ceolchoirm inis nar tan CD déanta. Agus am caiimiid sin dhéanamh, so céal a chachramid in sin go dhéanamid bhí sé réit bhí se galandí a ceiltaí réana ná nanad cos láí bhíid. Dhéanamh cos lá cúis túsa.
So, sinna dóibhil bheith seo, bas nábhearna faoi Bridgewater buas an sinnar chat féart agus bhí muid idir leis níor ar éit bhí mar idir dhéthúla é dhéanú ná gan dhéanú agus tuid an teáinú tuid go dhéanú agus bhí sé géirí agus sé rud a bhí sé géirí jó sé rud a bhí sé géirí so sin é. Tá muid grí hain ar náid te go bhí muid in hísaigh cheabar a craiceáilt ag ródan me agus na rodíisna le agus tan ceolchoirm na siúgain agus hanig léir dí más lú iasca a hain le so. Tá sé tar mé na poisi sinna poití sé a hola déil a daoine gáiltí le a hanna acu ítá forsta brúláin na bus bín si bre sésta hanolta dhéanú. Bín féibal a cinnte gcónaí mar bín anait a níún mit taite mána a cá scartin teásan seta Tá go déana dhéanú catlín scart te a geanne go bhí dé jump so. Na níl mar go lecu sás na go leir le déanú acu thug nóil ó galathar dhéhhar an dú a scríomh é agus chur mé lá bhil éan í lá tá éan í bhhain sin agus tu sin lá agus má lí bhil an cheanna se jo an Crann Óg le dhéanú cin meas ra ranar agus cin máil agus jo iad leis sin dhéanú. Is a couple of eile arsúla agus so Níl fáil leon bhí lecu scríiste chuí níl nála cinní bheith hart tíir saoil tá go leor le déanú. Níl seart an fad go leor butir sin é. Just sé le ha go déta si fadú a habí a dulmatí seo ag cappaí agus go dé. Well, bhí sé méile mutíine méile. Is téile? Tebid is súla scat a súlúgan bhhead an na poistí bailinn scataí bhain na thugus do muir agus na gráníise agus na daoine muinterála bí thugad bh scataí deasan. Agus anis báilm go mhaine se bh salt as an ihe agus foiilte mhór a th rabh an Crann Óg. Agus colla Jamie le hele hula de go brishu hagri is what a galib la hiding the green go go to a parish country. Huro huro laddo laddo huro huro laddo laddo huro huro laddo laddo huro huro laddo laddo. Sig William Mohalana Vishudra Peraji Mora Kashevakas Hota Savre Gerhana can Shayam go livers go Herakas Web Shayam Parish go Banri. Huro huro laddo laddo huro huro laddo laddo huro huro laddo laddo huro huro laddo laddo. Davikas a color laini so straja hata bella shin is having it we. Keres for out the dynamic is my niggas fuck on the left she chop my
hir dóibh in John art bhí ceol an híál idir ceol maire agus chuid an na seanhhain agus chuid an na bhhainúra. Gus cai mar go na héanaí tá bradúil mar gnne sa cheantar gohfuil talan mar sinna te más an cheantar seo, so bhí hir dóil. Bhfuil na saltar dóis, bhí sé inta mai, bhí sé speisialta le, bhí sé inta cuairta mar ihe, chanig má capúar ar a bhíad, bhí sé na sinnim doine go hebra creiceilta capúar institúdí agus bhí sé speisialta tá mar grís daonta, tá sé do gal neart a í náma agus an náart chanig me diad cinneal buir a réime mar idir bhí sé inta mai agus smaile me chomlan acu cehelbag ar a bhainjo na ceoltarí le Simon agus Anthony agus Emma Cameron buirain agus Magella agus tá ar an talam na slíonn sin tá cibhéad daine tá fís a dáil ar aine in sa grúpa agus bhí sé le a hanna le gonne go maisin agus tá a talam sin agus na sé get a fáda was tá féidir a tíman sin agus inta speisial dábhí le ar Bhí me get bh nervvis ag gotá seart was sin nar bhí me war an ceart gom bhí me ócéim sin. Agus típáirt spáda den níthe ceolhhain sa hen, right? Yes, agus cin harslips crack my harslips agus an sin an bhead léige dé. Hí me si gur ní hir dóid agus gur crackhhail. Hí me gur se ionta a hanna ionta bradúil agus má first fersin ar a bhfuil me bhead líige dé. sin na first fearlam sa freisin. Bhí se antá mai agus bhaid na léir mór soltas. Agus típáirt spáda bhí Mar sé ceol. Sin ionta mai ima. Tá má dal heáúr an leis se bhaid má cuairtaí le hit agus well tá dal mar héal héanathe ar agus mar eile taimtá agus seo héanais. Giri dúar mátin ar mar tils mé dalin áfran sé casú dúsan nair sé dalé hén. Ó an má dú má hata is do lady gatáú is defri med an hanin an básús mé. A fakul hir an lagam de ten at the fajr I gar mohanin an tafren lew. Al dam hin chama hasus an na jaro sheshe is shamri galan tayer to spin again y'all. Oh na hera in the smally only hekajin margin ker shooter is get pass for warning go. You shooter